Шупашкара 500 ҫул ятлӑ паркра Амазони этнокомплекс ҫӗкленет. Ӑна Раҫҫейре 2011-мӗш, 2018-мӗш ҫулсенче туризма аталантармалли тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Хӑш-пӗр объекта республика кунӗ тӗлне хута яма палӑртнӑ. Ҫак проект патшалӑх тата инвестор укҫипе пурнӑҫланать. Паянхи кун тӗлне хыснаран уйӑрнӑ 1 миллиард ытла тенкӗпе 2 гектар йышӑнакан комплексра тӗрлӗ ӗҫ тунӑ. Инвестор тепӗр 1 миллиард тенкӗлӗх строительство тӑвать. Патшалӑх хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫланӑ ҫул тӑвассинче, электричество кӗртессинче, шыв кӗртессинче, канализаци тӑвас пирки, газофикаци тӑвас пирки. Инвестор вара хӑйӗн объекчӗсене строить тӑвать. Паркра фитнес-центр ҫӗкленет. Утӑ уйӑхӗн иккӗмӗш тӗлне унӑн чӳречисене лартса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫитес уйӑх пуҫламӑшӗнче аквапаркӑн ҫуллахи зони уҫӑлмалла. Унта аслисем валли 3, ачасем валли 4 бассейн пулӗ. Юнашарах медпункт, туалет, амӑшӗпе ачи валли пӳлӗмсем. Республика кунӗ тӗлне парка кӗмелли тӗп хапхана хута ярасшӑн. Скульптурӑсене вырнаҫтарса пӗтернипе пӗрех. Ачасем валли паркра Италире туса кӑларакан аттракционсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен йышӗ татах ӳсмелле. 2018 ҫулти ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Смешарик Ленд аттракционсен хули уҫӑлмалла. Амазони этнокомплекса ҫитес ҫул ҫеҫ уҫма палӑртнӑ пулин те халӑх кунта халех йышлӑ ҫӳрет, республика кунӗнче те хӑнасем нумай пуласса шанаҫҫӗ.